par mjeseci, za pola godine, godinu dana, ovako to sve prolazi, da bi vi bili slični upravo tim ljudima. Čast mi je i zadovoljstvo da vam predstavim direktora, vlasnika ovog kompletnog biznisa, vizionara, čovjeka koji je svojom idejom, svojim znanjem, svojom upornošću, svim svojim osobinama koje treba da krase i svakoga onoga od nas ko želi da uspije u svemu ovome, uspio da ovaj naš brod dovede i do ovakvog jednog svečanog trenutka, za što ja mogu danas da kažem za ovo što ćemo mi danas da čujemo i vidimo ovdje. Znači, on će vam dati jedno uvodno izlaganje o tome kako je to sve krenulo, zašto je to sve krenulo, istorijat kompletan ovoga posla, šta smo radili, gdje smo sada i šta je to u budućnosti što on vidi, a što ćemo mi zajedno sa njim, ako Bog da, sutra i da odradimo. Znači, čast mi je da vam predstavim Vlatka Vejzovića. To je taj Vlatko Vejzović. I naredne minute su njegove. Hvala ti, Snežane. Prije svega, zahvaljujem se što ste odazvali u broju koji je već poprilično lijep i što ste odvojili vrijeme da dođete iz subotu, znam da nije radni dan, sve ostalo, da počnete par riječi, pa se nadam da će to da otići barem malo pod pozitivnim uslovima nego što ne prije nego što ste došli. Još jednom hvala vam na odazivu, a ja ću odvojiti samo par minuta, neću vas puno moriti, neću vas puno prekljati, ali samo hoću da vam prenesem kako je to krenulo, zašto je to krenulo, kakva su bricanja bila potrebna da su došli do ovdje i da bi ovaj čitav projekat imao ovakvu budućnost kako već sada ima. Početci dr. Gabriels kluba u biti datiraju u 2006. godinu, tačnije 12.8. Kad sam zacrtao prvi plan da uradim nešto od svog života. A sve, znači to je bilo kad sam imao 24 godine. Ali prije toga, ona glavna kapsula, inicijalna ideja, ono što me ponukalo da radim ovo što radim, jeste bila 2 godine ranije. A u pitanju je bio strah. I od straha od čega? Čitav život su me bili učili, idi u školu, kad završiš školu, bit će sve idilično, dobit ćeš posao, radit ćeš školu, do života se sredio, sve samo završi školu. I u pola studija mašinstva, znači gdje sam bio najbolji student i sve ostalo, počeo se pitanje, Bože mili, gdje su pare u ovim jednačinama, gdje su ti poslovi koje sam trebao raditi, koje će im blagostanje osigurati, znači posao, auto, hranu, krov nad glavom, sve živo to. Počeo se pitati šta je u pitanju. I kad sam shvatio da 16 godina treba čovjek proći edukacije, osnovna škola, srednja škola i fakultet eventualno, da na kraju niko ti ništa ne može garantovati. I hajde dobro, evo krenut ćeš u školu, završiš fakultet, počet ćeš raditi. Batrgat će se nekako, sad ti možda 1000 maraka kao inženjer, ćeš neki koji ćeš raditi, svašta nešto tu, gonja za nekoga neke poslove, uvijek će neko biti ljut na tebe. I na kraju svega toga, ajde izborit će se i za kuću i za nekakve u onim privatnim razmišljajima i kreditima i sve, ajde nekako će to pokriti, ali čega sam se prepuo? Nisam toga prepuo. Prepuo sam se penziji. Čitav život radiš, stvaraš, 40 godina da izvineš, robuješ nekom. I na kraju što se dešava, doćeš na penziju od 300 maraka. To je mene. Znači, trebam biti rob nekome čitav život, trebam rintat čitav život ko što mi kažemo, hamal. I na kraju godine šta je hvala? 300 maraka i batrganje za lijekove. Znači, da gledaš, hoću li danas uzeti jednu kiflu ili ću uzeti pola kifle i da li ću hodati kad su lijepi sunčani dani vani, da ne trošim električnu struju kući ili šta drugo. Jednostavno, to me toliko bilo prepalo da sam rekao mora biti neki drugi način. Ovo nije u redu. Međutim, jednostavno, to vam isto kao da se probudite iz jednog uspavanog sna, vi ste se probudili, gledate oko sebe, svi ljudi sanjaju, i dalje spavaju. I to me je bilo prepalo. Jednostavno sam počeo sebe educirati sa tim stvarima, počeo sam hraniti svoj mozak nekim drugim informacijama. Roditelji su bili protiv. Naravno su bili protiv, jer su bili odgojeni u jednom sistemu koji je pružao, znači, stvarno mogućnosti po pitanju zaposlenja kasnije toga. Međutim, to je sa ratom sve to jednostavno pobrisano, za neku gumicu i pobrisano sve to.
Znači, to više ne postoji, ali iluzija o samome, znači, završi školu, bit će sve ok, bit će sve super, to je za mene postala iluzija, to je isto kao gledalo, razbilo smo milion komada, više nikad moju glavu. Jer taj strah od tih 300 maraka u 60 nekoj godini me je prepao i ponukao da krenem jednostavno drugim smjerom istraživati. Vidjeti šta mogu, kako, gdje mogu, šta mogu. Jednostavno, sudbina me okrenula ustrano da me je majka obolila od raka. Mizerna situacija, znači rak na jeziku, pa komando operacija, pa sve valja. Znači samo ti doktor te traži 1000 eura za operaciju da te primi preko reda, inače čekaj. Pa onda kasnije borba sa 2,5-3 godine, ulazak u financijsku krizu od minusa da vam ne utreća koliko. Odlazak u Split, samo da plaćate tamo ti najama, stanova, svega, samo da njoj bude bolje. Na kraju ništa. I na kraju kad doktor kaže, žao nam je, mi više ništa uraditi ne možemo. Znači, idi kući umri. To je sve nekako istraumatiziralo. Mene, brata, majku, pogotovo, a oca da ne govori. I u tim trenucima dolazimo od oca sa tim ulje čovjek. Znači, sa našim ovim ulje čovjek, kada dolazimo od oca i to nije naše bilo neko iz Saudijska Arabija. I svoja majica, kad sam javila da je majka još ostala maltene 3 dana života, dođi, ja sam donio to sad sobom Mostar, to što sam bio u Beču u tom trenutku, jer sam htio, ja sam gonio od dunjalog što kažu, znači rekao sam šta god da bude potrebno da ja uradim to, da uspijem u životu, prvo krenuo tom školom, krenuo sa fakultetom, sve, studirao gore, međutim kad sam shvatio te sve neke stvari što se dešavalo, kome je se odvojio te sve sredine, pregledao stvari malo drugačije, u Beču sam dobio to ulje, to je sad druga neka priča za drugu priliku, i donio se ga u Mostar, donio se ga majici. Majica ga je počela piti, počeo se rapidno staje popravljati, da izvinjate, počeli skašljavati rak koji je bio na smetnju disanju. Ožiljak od te komando operacije, ovdje je bio po 4 cm širok, to je u 43 iduća dana koje je moja majka proživjela. Jednostavno izbrisala to sve. Znači, to su 4 cm, to je nepopravljiva šteta, to su ožiljci do kraja života. I onda to sve jednostavno izbrisano, koža se vratila malo i sve ostalo. Ja kad sam vidio što to ulje radi moje majice, ja sam rekao ja moram mu vratiti život. Rekao sam sebi, Zlatko, ako ne uspiješ u ovome, ne znam učeš uspjeti, jer ne možeš pogriješiti. Kad imaš u ruci nešto ti je dragi Bog dao u ruke, samo ga daj ljudi. A šta je bio u tom trenutku meni? Problem. Niko ne zna za to. Niko pojma nije imao za to. Niti ga ima gdje nabaviti, niti zna iko odakle ga nabaviti, niti zna iko za to ime, čovjeku. Pa koliko je puta bilo čukot, čokot, čikat, nema kako nisi ljudi zvali. Ali ja to jednostavno htjelo tako da mene počeli ljudi tražiti, pošto sam puno pričao što se dešavalo, majka dolazila rodbina, odlazila dvije stvari, počeli mene ljudi tražiti, daj nam to ulje, nabavi. I tako je sve to jednostavno krenulo. I kad sam shvatio da ljudi traže to od mene, rekao sam jednostavno moram se s ovim baviti, jednostavno nema mi druge, to je moj put. I šta se tad dešava? Pošto sam 2 godine ranije bio prepadnut tom penzijom, puno sam toga i među vremenu naučio. Naučio sam šta znači biti zaposlenik, naučio sam šta znači biti da sam sebe zaposliš, odnosno naučio sam šta znači imati biznis, naučio sam šta znači raditi investicije. I rekao sam sebi idem u to branšu, pa kod pukla da pukla. Mene je punac bio pitao, Zlatko, a čime? Nemaš para? Pa rekao ja, bit će para, samo polako, onako ko mlad zelen, znači nisam pojmao nikako ću, ništa ću, ali sam znao da to hoću. I dešava se sljedeća stvar. U mene je otac, znači čovjek koji je, ajmo reći, samo zaposlen, znači projektant je radio uvijek sam, uvijek im sebi priređivao neke pare i ja sam od njega dosta pitao, tata dajem pozajmicu 500 maraka. Zašto sine? Našao sam šemu da to ulje vama nabavljam, da krenemo na taj način. Da krenemo na taj način, pustimo šta će biti. Bio sam pred kraj fakulteta. I majka nam je bila preselila, znači 1.6.2006. i netom neki mjesec i pol dana iza toga ja, brat i otac smo sjeli na tu jednu kafu i meni brat govori doćete moj direktor moje firme koji je tada trenutno radio, doćete vrbovati ovdje kao studenta da radiš tamo kao jedan pripravnik dok ne završiš fakultet pa ćeš dobiti stalni posao za njim. A znaš šta sam njemu rekao? Džani, u svoje dužno poštovanje, ja neću. Šta nećeš? Ja neću. Što nećeš? Pa evo zato jer ću raditi to što ću raditi i vidit ćeš šta ću raditi. I on meni kaže, a kad te Pero, taj direktor, dođe, kaže, ako ga odbiješ, ja, kaže, u životu više nikad s tobom pričat neću. Živa istina, evo njega da posvjedoči. Ja sam rekao, pusti, samo me pusti, treba mi samo vremena, jer odlučio sam biznis pokrenuti, znači, bez kredita, bez zaduživanja, nego samo posuditi od 500 maraka od oca. Da skratim tu priču, za 2,5 mjeseca se ja vratio od tih 500 maraka i od tada smo potpuno neovisni o bilo kako financiranju.
Znači, što je trebalo od 2006. godine do unazad 2 godine, 3, da se stvori ovo što sad imamo? Jeste plod žestoka rada da se od 500 maraka dođe na kapital koji sad imamo. Sad kapital u firmi koji je naše vlasništvo. Mi spavamo bez ikakvih kredita, koliko treba platiti vamo, koliko treba platiti tamo, treba začepiti ovu rupu. Znači, radimo sve što radimo iz naših stvari, iz naših resursa, iz kojeg razloga. Dugoročno planiranje. Dugoročno planiranje. Jer znao se da će potrebati više vremena, da dođemo do više kapitala. Ali kad se taj kapital tu nakupi, onda je lako. I sada to možete vi vidjeti na primjeru sljedećem. U zadnjih godinu dana koliko smo imali novih proizvoda. Imali smo enorman porast velikog broja proizvoda. Zašto? Zato smo imali to čime i platiti, i investirati, i okrenuti, i svašta nešto. Ranije stvari što se dešavale, jednostavno, imali smo i mi lutanje. Pošto sam ja mlad, zeleno je bio, trebalo je vremena da sazride, da se dođe od pravilnog modela rada, jer nikad nija to u životu nisam radio prije, ali jednostavno to su sve prihvatili kao izazov. Ali sa finalnim ciljama ne želim da kad dođem u 60. godinu mi 300 maraka liježe na račun, da ja sa nekome zahvalan za tih 300 maraka, a u biti nema šta jest. To je ono što je mene prepalo, to je ono što me godi. I to je ono što mi i dan danas godi, neću nikad pretati. O tome mislim. Jednostavno želimo da kreiramo nešto što je jako, što je dobro i što će mi na kraju dana, kad ja ostanem, imati plaćati moje račune, a da ja ne moram isto. Što ste vi ovdje? Vi ste upravo na poziciji na kojoj sam ja bio prije 6-7 godina. Šta smo mi među vremenu radili? Kreirali smo sistem koji omogućava priliku vama da uradite ono što vi želite sa svojim životom. Ako vas goni strah od 300 maraka, ovaj put koji idete dobiti. Zašto? Jer vi ako gradite svoje timove ljudi, ako gradite, znači, široki spektar djelovanja, da kažem, da probijamo tržište na različiti način, dolazimo do ljudi putem preporuke, dugoročno ćete imati stabilna primanja. Ako imate stabilna primanja, nećete se morati bojati, ko se ja bojio, znači, tada za samu u svoju 60. godinu. Poanta svega je jednostavno. Kad smo kretali tek, napravio sam cilj. Znao sam šta hoću. Znao sam da hoću i ovdje sam donio, sad sam upravo da vam pokažem. Ovo je nešto što nisam dosta skoro pa niko ne pokazao. Ovo je rokovnik u koji sam upisao svoj prvi biznis plan. Evo da vam ga pročitam. Vrlo jednostavna stvar. Znači, šta je prethodno ovome biznis planu? Prethodno je to što sam dao ovdje čovjeku tražiti ljudima, pa sam pisao šta ono radi, kome je pomogao, ono je skinuo trigliceride, ono je spremnih klica, ako nam je koža obnovila, ono je ekcija, riješio, svašta nešto. I 4.8.2006. godine sam napisao ovako. Znači, potvrđeni nalazi. Nisam znao da znači tada se nešto koristi liječenje i tako dalje, ali sam napisao bio. Liječenje triglicerida, holesterola, šećera, krvni pritisak, ožiljci, otvorene rane. I doslovce piše na 4.8.2006. Do danas oko 25 osoba iz Mostara ga konzumiraju. Mislim se ne ovdje čovjek. I zapisao se sebi vrlo kristalno jasno ovdje. Cilj mi je 1000 ljudi kroz godinu dana. Plus minus par mjeseci, a u zagrad piše 500 dana. Zato to sam sebi cilj. I rekao sam sebi, marketing mora ići od usta do usta. Šta se desilo? U međuvremenu sam pokrenuo se taj marketing od usta do usta i ovaj cilj od 1000 ljudi koji su konzumirali ulje je već bio završen za 7 mjeseci. Znači, duplo skoro manje nego što sam očekivao, sam mislio prvo 500 dana. I kad sam ovo vidio da se može uraditi, rekao sam, to je to, idemo dalje. Život me je spojio sa jednim čovjekom koji više nije sa nama u firmi, ima godinu i nešto dana, sa jednim Hećimom, koji je sa mnom formulirao proizvode, prvih 20 proizvoda koje imamo. Jednostavno, život nam se sad razdvojio, poslije par godina zajedničke saradnje, svaki krenuo svojim putem. Ja vam se u svakom slučaju zahvaljujem, želim svako dobro da nastavi u njegovom životu. Njegovo mjesto je naravno nadopunjeno, što se tiče savjetovanja, doktorskih savjeta, svega ostalog je preuzela moja supruga, doktorica specijalistkinja je porodične medicine, tako da šta god bude, vi u biti, nije tu godinu i po dana, vi to ne osjetite. Pogotovo na novim proizvodima, jer formulacije idu dalje, ide sve jednostavno, posao ide dalje. Jednostavno sam ga htio spomenuti, jer još je moralnu potrebu da i njega spomenu u moj svemu. Ali poanta je bila jednostavna. Htjeli smo da kreiramo sistem, kao što je sada, da bude, nažalost mora ga nazvati MLM, jer je na negativnom glasu, ali formulirali smo ga tako što smo uzeli od svih sektora ono najbolje.
Znači da nema zakidanja ljudi, da neko na nekom ne zarađuje, nego sve ide na teret firme. Znači nema toga ako se dešava u MLM klasičnoj šemi da imate čovjeka iznad, ovaj ispod da radi za njega, ovaj od njega uzima. Nema od toga. Znači ovaj doba isto kao ovaj iznad njega, a mi to ostalo nadopunjujemo kroz bonus i sve ostalo. Mislim da se sami dosta to osvjedočili se kako hoda i sve ostalo. Kao rezultat toga, kad smo oformili, kreirali sistem kako će to hodati prije cirka 2,5 godine, sazvao se sastanak, od tada je bio to sastanak od 10 ljudi. Znači maksimalno i to smo dobro kako drugo dana, mi 10 ljudi. I kad smo sjeli, bio je tu jedan gospodin Ademir Suljagić, koji me je zapanjio, kad sada odvijam film, zapanjio me sa jednom rečenicom i pitanjem. Kad smo obrazložili čitav sistem, on je pitao, kaže, Zlatko, gdje mi reci ovo? Rekao, reci mi. Kaže, u slučaju da se desi smrtni slučaj čovjeka koji je stvario neki rezultat u mreži, napravio sistem, napravio biznis maltene, mikrobiznis napravio. Kaže, da li će ta osoba moći dati svome nasljedniku da nastavi upravljati sa tim? Mene je to u tom trenutku bilo daleko što on mislio. Međutim, 2,5 godine nakon toga pokaziva se šta je on tada stvarno i zanijetio, i htio, i već je zacrtao sebi cilj i viziju šta želi da uradi. Danas Adam je najbolji naš team lider. Svaki mjesec ima primanja cirka od 100, znači samo na bonusu je preko 1000 i nešto maraka redovno, 1200-300 maraka plus prodaja, plus sve ostalo. A danas će mu biti uručena nagrada od 1000 maraka samo zato što je bio najbolji team lider u protuvrijednosti proizvoda po vašoj želji šta god želite da uđete. Odlično! Ademir se istakao, znači već je tada bio duboko otišao u to sve. Imao je neka predznanja, istina, ali je imao isto početnu točku kao i svi ostali. Znači šta je uradio? Zacrtao je sebi cilj, zapisao je sebi taj cilj, promislio o njemu dobro, zasukao rukave i krenuo. Znači, svako to od vas i dan danas može. Isto kao što je on zacrtao cilj za sebe i zacrtao sam i ja prije njega dana i dana za ovo sve živo. Znači, ovo nije piramida, ovo nije zarada nad zaradom i tako dalje. Ovo je jednostavno, svaki od vas je kreator mikrofirme, mikrodruštva, koje će dugoročno vama donositi efekt. Adam je danas ne mora ni ustati iz kreveta da će zaraditi. Pa, isto kao što sam i ja u 25. godini, u 11 sati ujutro, subota, ja sam već do tada bio zaradio 100 maraka, nisam makle sve kuće. To je momku od 24 godine puno tada značilo jer smo bili u ogromnom minusu koji smo kao porodica morali raditi od bolesti u kući i svašta nešto. I ovo sve danas što vidite jednostavno je plod jednog mukotrpnog rada, jednog dobrog odricanja, ali sa dobrim temeljima da krenemo još jače i još više naprijed. Imam još samo da ovdje napomenem da sadašnjost naše firme je 58 proizvoda, znači nastavit ćemo širiti paletu u oba smjera, znači i Dr. Gabriel proizvode i BioBeauty. BioBeauty je već zapeo za oko poprilično na Facebooku radi akcije što smo radili, pošto vidjeli ste sam da vežemo proizvode za neku misiju, znači za nešto što je pozitivno za sve. U Dr. Gabrielsa je bilo znači da se vi educirate da bi mogli pomoći sebi svojima ukućanima, a vama kod BioBeauty je jednostavno kroz sazrijevanje došlo da činimo dobro drugima. Nije slučajno tu, jer radimo dobro drugima sa proizvodima koji ne štete zdravlju, a s druge strane svaki mjesec odvajamo novac koji doniramo ili instituciji ili pojedincima u potrebi upravo istog razloga da vratimo nešto društvu. I meni je drago da vi ste dio te svake marke koja se udijele na taj način, koja se dadne kao pomoć, kao sadaka, nazovite kako želite, i vi ste dio toga. I vi da podinosite tome sve. I želim vas zahvaliti što ste dio tako humanog dijela, jer i vi se trudite u tome svemu. Što radi svog financijskog dijela, ali imate vamo dio koji vraćamo u društvu i uvijek ćemo nastaviti raditi takve stvari. Takve stvari su zapele već vazu, recimo, gonjali su nas da se reklamiramo kod njih. Ja sam pitao gdje ste nas primijetili, kaže on na Facebook, ovako, onako. Uglavnom, dobre stvari daleko se čuju sigurno. I vi ste sigurno na dobrom putu jer vi ste temelj za još jači razvoj i vi ste trenutno sad u mogućnosti da poentirate ko niko do sada. Znači, Ademir je to uspio. Profilirali se određeni još ljudi u tome svemu. Ademir Suljagić je na vrhu, naravno. Snježana Čimović ga prati. Tarek Zečić je isto u vrhu. Rijad Korać koji je htio odustati, naravno, kao i sve nas. Tarete, negativan komentar, nećeš uspjeti, vidiš kakva je kriza, recesija, nećeš uspjeti, idi dole, ne možeš ti uspjeti to nikad. Međutim, momak je jednostavno skupio snagu i okrenuo se od svoje povijesti i danas je tu gdje je.
ima predivna primanja, hvala Bogu, što se tiče financija i svega ostaloga, ali to je druga priča. Haris Behram isto perspektivan, Dženaz Zlatić je u svakom slučaju tu aktualan. I imamo ovdje spisak još perspektivnih ljudi koje ćemo kasnije pročitati čisto da ih spomenemo. Neki su tu, neki nisu tu. A naravno, gospođa Jugoslava isto tu u svakom slučaju. I još nekoliko, naravno, ljudi. To ću prespustiti Snježano. Želimo isto naglasiti da cijenimo vaš rad kroz ove nagrade. Tako da svake godine ćemo se ovako barem jednom viđati, da dodijelimo nagradu najboljim našim članovima. Ademir Suljagić je najbolji tim lider. Znači, uradio najveći promet od 2013. godine sa on i njegova grupa. Međutim, najbolji pojedinačni prodavač u toku 2013. godine je Dženaz Zlatić. Tako da i njemu ide nagrada danas od 500 maraka u protivrijednosti našeg proizvoda, bilo koje, šta god da želi. Tri člana su ovdje nagrađena, idući je Snježana Čimović i gospođa Ljiljana Brežnjak isto, koji su sve to u UPD-ka što kaže, ali on je gospodinu Snježanu pobjegao maltene samo 100 maraka na godišnjem nivou. Tako da su to... Ali dobro, Bože moj. Vidite ovo, znači Ademir jeste najbolji tim lider, ali je tek 4 najbolji prodavači. Znači, ne treba se, ako se odluči graditi mreža, ne treba se ogroman fokus davati na ličnu prodaju, nego se treba davati fokus na građenje dobrog tima. Tima koji se mora educirati dobro, morate biti u konstantnom komunikaciji sa njima, isto kao što je Snježan, znači svakog od vas je Snježan ponaosob upoznao gdje. Došao iz Mostara, vama lično nalage da vas pogleda uoči, da vam prezentira sve mogućnosti i sve ostalo, da bi to na kraju dalo dugoročne efekte. Imaćete uvijek, naravno, prepreka, neće uvijek ali vrijeme će to istesati sve i na kraju ćete poslije nekog određenog vremena na dugoročne staze imati dobar tim. Ali bitno je zasukati rukave i krenuti. Jer ja vjerujte mi živim svoj san. Sad se manje bojim penzije. Puno se manje bojim penzije. Jer sam krenuo iz onoga biznisa u investiranje. I to će nastaviti ako Bog da radi. Što se tiče samog ovoga dijela firme, ovoga dijela, ovo će se nastaviti razvijeti. I ćemo mi, ako Bog da, vrijeme će pokazati do 100 proizvoda. U planu su sada, znači, prirodne šampuni. Imamo ogromnu listu i ogromne analize da to sve poklopimo, da jednostavno pustimo putem vas. I da jednostavno radimo, činimo dobro drugima ljudima, znači dobro radi zdravlje, to se vrati vama s ove strane u svakom slučaju i na puno veći način. Također ću spomenuti gospođu Hikmeta Šljivar i Samira Tunađića koji su također prominentni prodavači već godinama sa nama i oni su isto također nagrađeni sa bonusom 500 maraka u protivrijednosti proizvoda, šta god da izaberete od nas. U svakom slučaju, vidite i sami da se u uvjetima koje živimo može, teško je, trajno je, grozno, sporo je, ali se može. Ali bitno je, zacrtaj cilj, zasuči rukave i samo krene naprijed. Jer svi vi imate isto kao što sam ja taj san, imao svoj san, imate i vi sigurno svoje snove, svoje potrebe, svoje nadejanja. Krenite prema tome, zasukati rukave i vjerujte mi može se. Evo, ja sam živ primjer, od 22 godine sam krenuo od ti razmišljam, 24 krenuo u biznis, danas je 31. godina i puno toga još predano ima. I ja se radujem tome jer mi je sve to iza. Sve to prihvatam kao jedan veliki izazov, kao jedno veliko priznanje, jer kad vidi čovjek rezultati puno ljepše. Ja vam se zahvalim na samoj fokusiranju na priču i želim vam, ako Bog da uspješan nastavak rada. Znači ovo samo da ponovim, je li ova 3? Samo ti ponovim. Znači samo da ponovim, što se tiče ovih nagrada, eto, rekli smo da će znači, biti nagrađeni najbolji od nas. Znači, Ademir Suljagić koji sticajem okolnosti danas nije sa nama i žao je i njemu, žao je i nama, znači odsutan je. On je najbolji tim lider i on je dobio nagradu od 1000 maraka u protivrijednosti proizvoda. Znači, automatski to je još par stotina maraka zbog toga što dobivamo po nabavnoj cijeni. Snježan Načimović, moja malenkost, je dobio 500 i Tarik Zečić je dobio 500 maraka. Eto, može aplauz za Tarika. Najbolji pojedinačni, znači, prodavač, taj što je meni pobjegao 80 maraka, Žeran Zlatić, znači i on dobiva 500 maraka. Slobodno ustav Žeran. I, znači, dugogodišnji, jedan od najkvalitetnijih naših prodavača je Hikmeta Šljivar i ona, znači, dobiva nagradu od 500 maraka u pobjedu. Još jednu stvar, samo nismo rekli, ovaj dečko ovdje, na kraju, da ga predstavimo, to je čuveni Mitat. Mitat, on vam se javlja na telefon, on je naš administrator, znači da znate,
o kome se radi ovdje. E pa eto, možemo sada... Sam ja nagrađen Snježane. Ne znam sada Nećemo se čuti. šta je tu rađeno. Jednu sada malu pauzu od nekih 10-ak minuta, eto malo da... Ili... Može, slobodno. Dobro, ja vas sve pozdravljam. Ja sam supruga Ademira, spomenutog Smiljanića. On vas sve jako puno pozdravlja. Žao mi je što nije tu, nažalost, sticaja okolnosti. Ja se zahvaljujem u njegovo ime svima vama. On vam poručuje da radite, da nije tako teško doći do onoga dok je on došao. 4,5 godine truda svog uložio u sve to. Trud se isplatio, s početka je zaista bilo jako teško, ali nemojte žaliti ni telefon, znači račune i svađu u kući, iskreno. Mislim, s početka je bilo zaista i troškova telefona i svega, da bi se to dovelo do ovog nivoa koji on sad trenutno ima. Zaista porodica je sad na jednom lijepom nivou, finansijskom nivou što se tiče tog njegovog rada. On će naravno nastaviti raditi, ja trenutno sad obavljam sve to u njegovo ime. I kažem, još jednom zahvaljujem se firmi i svima ostalima i vam zaista želim da dođete do tog njegovog nivoa i kad još jednom vas pozdravljam. Usput, znači prije same pauze, tako smo i planirali, nego ja sam samo malo smetno. Želio bih samo da zamolim, i eto ja ću prozvati par nas, pa da jednostavno ljudi kažu kako su čuli za ovo, kako su ušli uopšte u ovo i kako to sada ide i funkcioniše. Jugoslava, molim te, znači, samo reci podate tebe u svemu ovo. Ja sam čula prošle godine u martu mjesecu u Sanskom mostu, pošto ja u firmi radim, bila sam puno teren, jedna naša klijentinja je bila dosta gojazna i rekla mi je da je čula za proizvode doktora Gabrielsa, pričala je puno o doktoru. Ja mislim da on dolazi u Sanski most, imao jednu prezentaciju, dakle ona je bila prisutna, gdje ona je bila oduševljena šta je on sve iznio o nekoj nezdravoj hrani, tipa margarin, neku tetrapakovu, ona je rekla da će ona pokušati piti taj slim. Ja sam tad isto imala oko 100 kg i ona je imala 120 kg i ja sam tad jela čokoladicu slim iskreno i udrigala se 2 kg. I kad sam došla kod njega nakon 15 dana, ona meni kaže, ti vidiš da sam ja nekih 3-4 kg skinula, ja to pijem. Ja se vratim u Banja Luku, kažem u mojoj firmi kolegici, koja je sad isto učlanjena, da je Silva omršavila neke 4 kg, da trošite neki slim preparat i ona rekla mi Milena, kaže, ti i Silva stalno nešto trošite, da sve deblje i deblje. I ja sam se malo onako uvrijedila bila. I nakon mjesec dana Silva došla kod nas u Banja Luku, kad sam je vidjela, žena je 9 kg bila tanja, znači ja nisam mogla doći tebi, zaista se primijetilo, suprug njen kaže, ja nju pipnem preko noću u krevetu, kažem ti nisi moja žena. Samo mi smo to smijali. Ja zovem Milenu da je ona siđe i ja kažem Silvi, gdje si ti to kupila, da ja to danas odmah kupim. I kaže na mene, ne znam, ukucaš na internetu, pojavit će ti se gdje možeš kupiti u Banja Luci. Ja još u kancelariji, ja ukucam, upišem 2 broja, kad sam došla kuće i zovem čovjeka i ugovorim da mi donese slim. Igrom slučaja, ja sam se tada išla u Sarajevo, spavala u ovom hotelu i ovdje sam počela piti slim prvi put, slučajno. I ja sam omršavila, isto prvih 15 dana, možda nekih 3-4 kg i suprugu kažem da želim se ja učlaniti. Ja sam malo čitala, svidjeli su mi se svi ti neki preparati, proizvodi i on meni da, kao gdje sam još vremena za to, pošto stvarno puno odsutna sam od kuće. I sad, kada sam ja odlučila, ja se učlanim, pronašla sam Rijada preko interneta, učlanila sam, znači nisam nikog poznavala. Žao mi što nisam preko Vukašina u Banja Luci, ali tad nisam uopšte razmišljala o tom nekom širenju mreže, to mi iskreno nije padalo na pamet u tom momentu. I kad sam se učlanila, onda je bio sastanak sa Snježanom i suprugu sam rekla da on mora ići sa mnom. Pošto je on imao lekciju po porukama, strašan Snježan. Kad je pričao o ulju i to i da je popio žipom počne piti, njemu se ruke izliječe, znači bukvalno. Tako da je onda počeo i on vjerovati. Znači ja sam prvi mjesec 7 kg oslabila, od znači negdje kraja maja do sada nekih 18 kg. I ja sam neka putujuća reklama, kako puno putujem, mojih puno klijenata iz moje firme koristim slim, znači slim prodajem najviše, a i ovi drugi proizvodi sve više i više.
Odlično. Tako da ono je stvarno, kažem, ja sam oduševljena i načinom rada u firmi, inače sa mitom, programom, tako da sve ono funkcioniše. Od mene je to. Jedno interesantno isto tako iskustvo ima i Darinka Šarenac. Ona je iz Trebinja. Ona je imala problema sa alergijama. Dugo je trebalo dok nije krenula. Dolazim iz Trebinja. Ja sam imala problema sa alergijom. Moja psihotička opatska izvor, pa je jako zadovoljan. I meni je Snežan poručio da počne da koristim imunije. Ja sam počela da koristim imunije. I rekao mi je čak da za prve godine 30% da samo će mi smanjiti kao alergiju. Ja prve godine sam imala samo alergiju 7 dana. Znači to vrlo blagoj varijanti, znači nisam mogla da vjerujem. Dok kasnije ja još alergiju nisam imala. To je ono i koje nas pijem ulje, moja porodica pije ulje, koristimo mnogo već proizvode. I tako sam se i uključila, jer sam oduševljena stvarno i ovoj posao je raditi srce. Stvarno, jer ovaj politik stvarno je toliko. Jedan mlad dečko, vrlo mlad dečko, i vi se sjećate sa naših sastanaka kad smo imali, ja sam vam govorio, mene uvijek oduševi kad ja naiđem na sastanku na mladu osobu. Znači da mladu osobu interesuje ovako nešto. Zašto? Pa zato što obično tema zdravlja je tema kad dođemo do porodice i kad dođemo neke ozbiljnije godine, jer da smo mi mladima baš nas briga. I jedan mlad dečko koji je i mene oduševio na prvom sastanku i koji je krenuo stvarno maksimalno ozbiljno je Rijad Korać, pa bi ja i njega zamolio da on kaže par stvari o tome kako je uopšte krenuo i kako to danas izgleda. Ovako, kad smo pozdravili prvo, moj put, doktor Gavrilsku klubu je počeo, imao sam u porodici isto tako jedan slučaj sa problem, znači sa hemoroidima je Dajića imao, znači negdje već veliki stepen, znači bilo hemoroida. Nije ništa, znači apsolutno ništa nije pomagalo. Dakle, dolazilo je stalno do pucanja toga, do znači, strašnih bolova, šta ja znam, da osoba je slični počne, znači, drugačije se ponašati, izbjegavati izlaske i druženja s ljudima i tako da. Ja sam, oni su čuli od nekoga, njegova porodica za Čorokovac. I oni kad bi čak mi bilo smiješne, sumnio sam se što to i tako dalje. Čuli su da se negdje prodaje, da ima to da se uvozi iz Egipta, šta ja znam ovako onako. Ja sam uzeo kao i mladi odmah na internet da nađemo šta je to, da vidimo ima li nešto na internetu. I naletio sam na oglas Ademirov, ja sam znači njegov član, naletio sam na njega nekako, ne znam tačno ni gdje sam ga našao, vjerovatno njegova stranica je bila u pitanju, on ima svoju stranicu i tamo pisalo je sve, ja sam to pročitao kad piše posao, zarađuju s nama i tako dalje, vidio sam prijaviti, pa šta bude, ono, meni svaki dinar dobro doći, što kažu, ono, studenti to, i tad sam tek u stvari bio završio 4. razred, možda srednji, sad inače imam 21 godinu, ja sam njemu javio, kad mail odmah, znači, nakon, ne znam, je prošlo par sati, meni odgovara kao nije nikakav problem, evo dokumenti, to treba popuniti, poslati. Meni je malo izgledalo ono kao, sigurno, nešto bez veze nema ti ništa, da ću i odmah te nekog imao priju da radiš. Hajde dobro. Onda ako se ukaču sa njim, tamo znam, bilo je, čuli smo se dosta, bilo je tu, evo, njegova suprega može reći, razgovor ako ja sad, iz Skype-a sam ja sad njim provodio, onda došao i Snježan, našli smo se. Mene je to zainteresovalo, ja sam uvijek
dalje. Ja sam tako i počeo prvo mahala, malo tamo vamo prodavati. Onda sam došao na ideju, vidio sam da počnem ja učlanjivati te ljude, da krenem nekako to. Bilo mi je teško naći, nisam znao koga bi ja mogu. Svoje raje, nikoga ne zanima to. Kakav čorokot, počnu smijavati, šta to, ono, kreme, nešto, maze i tako počnu zezati. Mislim, nisam osoba koja, što sad, ja sam mogao to odmah, baciti, ja šta ću ja sad mene da smijavaju svi zbog toga. Nisam, nego sam pokušao, učlanio sam par osoba, ali sam vjerovatno, kao i svi koji tek počnu, očekivao da za noć počnu bonus i da posle krene za 2 dana, 3 dana, da ja odmah počnem sve to da ide. Tek poslije gdje sam saznao da se ništa preko noći ne stvari, znači samo radom, zalaganje. Tako da mi je bilo i došlo da sam u jednom trenutku sam mislio, neočujući mi prodavog radu nema ništa, šta ću ja ostaviti nekih sitnih nađbi koji radu dan, 3 kilometre za poštari, dok ja odnesem u gradu, sada gdje sam ja unutra, ja nemam gdje sam ja tu. I čuo sam se sa Zlatkom, ne znam da li sam se Snježanom se čuo nakon toga i oni su uvijedili da nešto, da pokušam neke stvari smijenca, a da mi mislim opet imao najveću tu. Mislim, njegov razgovor je to, njegovo zalaganje prema svakom članu je to nevjerovatno, znači koliko on ima snage i volje svakome da pomogne da dođe do njegov nivo. Ne morate biti njegov član, možete ga nazvati, sigurno će vam pomoći ako bude potrebe, znači, jer to je osoba stvarno za 10. I nastavio sam tako, preko toga primijetio sam, tad je bio jedan član u našoj firmi koji ima usko tako website, to je blog obični. I vidio sam da ima dobre posjete, da dobro radi, pa sam shvatio, pa ovdje ja napravio blog. Napravio sam jedan blog, drugi blog, Facebook stranicu i edukaciju proizvode na Bit. I od tada moja prodaja je porasla drastično, znači sva skoro prodaja ide sve preko interneta. Poslije zbog obaveza fakulteta i šta ja znam, sve posao neki, nisam mogao više ja ići u ličnu prodaju. Nekad odem odnesem proizvod u Sarajevu, ali moja je sva prodaja sad, znači i ovo što uspijevam bonuse da zaradim i ovo sve, znači preko interneta. Znači, nisam mogao ni vjerovati ja sam da ću uspjeti preko interneta da ostavim bezlične. Tako da sam tu gdje jesam, znači imam dobro primanje sad mjesečno i sigurno će biti bolja i dalje. To je ta moja neka priča. I još samo jedno prije pauze. Vi ste svi dobivali naše edukacijske materijale i vi znate da u tim materijalima na kraju, zadnjem mailu, imate 2 slike. Od jedne gospođe iz Stoca i njezino iskustvo. Ta gospođa iz Stoca je dijelom kriva zašto sam ja dobio posao. Kriv sam i ja malo jer sam ja nju uspio uslikati, tuđu ženu, uslikaš prvi put u životu kad je vidiš, ali jednostavno tako se to izdešavalo. Meni je čast i zadovoljstvo danas da vam predstavim Đenisu Haračić, to je ta gospođa. I ona će vam ukratko ispričati kako sam ja došao u njezinu prodavnicu i bacio katalog od firme za koju sam radio. Rekao, gospođo, šta je to s vama, o čemu se radi? Drago mi. Hvala vam. Želim svima da vas pozdravim. Nisam vam ja govornik kao Snježna, njega ne može nikad pričati, mislim, to je definitivno. Ali imam jedno iskustvo, imala sam priliku stvar, kao što je mi rekao, da me nađe u radnji tako svu i uplakanu i skrivala sam se od, nezgodno mi je bilo i od mušterija i od... Jednostavno mi se to i desilo na poslu. Kolegica mi kaže, šta ti je to po licu? Kažem ja, šta mi je? Jer inače imam preosjetljivu kožu. Znači od rođenja uvijek je nekakav problem bio. Od sunca do opeklina, do ovog. I tako smo uvijek nekako iskrivali. To jedino dijete se me zvalo tako bijelo. I šta ti je po licu? Ja kažem, nemam pojma. Pa šta ti? Ja kažem, kao navodno neko oboljenje rozacija. Šta piješ ovo, ja kažem, nema što nisam pila. Znači, vodili su me samo gdje god odnijem, daju mi antibiotik, toliko mi imunitet bio pao da sam sve dobila rane po ustima i mislim, niko se ne obazire što mi je dao antibiotik prije
10 dana ili 20, nego samo antibiotik i tako. I to se meni stalno pogoršavalo, to je počelo da curi, da mi izlazi gnoj, da i upravo lice, čelo i ovaj dio tu. I Snježan je došao u radnje i kaže šta ja, kažem ne znam. A bilo ti probala da piješ nešto što da ti kažem ulje neko, ja kažem probala sam svašta, šta vam je to? Kao ulje od čorokove presličuve, kažem ja, pošto sam ja iz Bosne, ja sam vam čula za čorokove, od kipla, od lepina, još iz djetisa, nisam vam ja baš tako mlada. Zato dobro to i poznam. I tako i to i počelo. I onda je naravno, ja kažem, ja bih volila da neko i pogledate moje nalaze, on je odnio i vi ste pogledali ko je pogledao od doktora i kaže, imaš udarnu dozu, 3 puta jedeću kašku da popiješ svaki dan. I stvarno sam se toga pridržavala, nećete vjerovati. Nikad ni jedan dan, 3 mjeseca prošao nije da ja tu kašku nisam popila. I to je već i normalno. I ostali izbacila, počela sam neku dijatalnu ishranu, izbacila sam mnogu ishranu koju ni danas ne jedem, znači hranim se zdravo, nastojim da se zdravim. Zavrljam ga ja ponekad, ali nastojim da ga ne mogu nekad nečemu da odolim. I to je osjetno počelo da se povlači i ne znam odakle da vam počnem više šta da vam kažem da mi se sve povuklo, tih nekih na licu. Ti aknica, nije akne nego rane, imali ste priliku da me i vidite. Međutim, između ostalog imala sam kontrolu, otišla sam za štitnu žlijezdu, imala sam neke čvorove i liječila se kod doktora Lončara, to vam je poznati doktor u Mostaru. I on mi je, došla sam na kontrolu nakon 3 mjeseca i poslije tih terapijskih, znači od ulja i dalje sam ga pila. I ja vidim, on nešto mi se, čudno me nešto gleda. Ja se prepada što mi je sad nešto. Evo, doktore dragi, jel to vi nešto vidite? Ma ne, na ovu stolicu. Kaže, jel vi nešto pijete na biljnoj bazi? Znači, svjestan je bio da mi lijek nikakav nije mogao pomoći tome. Ja kažem, ja vam pijem za lice, vidite, ovo, ja vam ulje pijem. Kako ulje ja? Šta vam je to? Evo, vi vjerujte mi. Ja kažem to, kažem meni, vjerujte vi meni da na vašoj štitnoj žlijezdi ni jedan jedini taj čvor samo je ožilja posao. Ja sam stvarno stala, kaže, a gdje to nabavljate? Ja kažem, a to vam je tu i tako. Ali ja, pošto privatno idem kod njega, kaže, ja nemam obraza da vam kažem da dođete na kontrolu. Znači, toga više nema. Ja sam onako ostala stvarno. I još jedno, imala sam miome neke na maternici, isto tako kod ginekologa kad bi otišla, kaže, centnate ovoliko, toliko, uvijek isto. Međutim, u posljednje vrijeme kad bi otišla nazad godinu, 2, 3, uvijek bi rekao, zanemari to. Znači, ništa ne govori. Da meni malo ja kažem, šta je sa onim miomom? Zanemari, toga nema. Vjerujte mi. Tako da ja kažem, hvala Bogu, pa sam ga upoznala, pa mi je to predložio. Ja vam antibiotike nikad u životu više popila nisam i kad mi za nešto daju, ja ne pijem. Znači, samo vam trošim sve na biljnoj bazi. Održavam i liniju na taj način. Nemam problema sa stomakom, nemam svaki dan, popijem još uvijek po jednu jedeću kašu. Nikad nisam prestala, a to je bilo prije 4-5 godina. Vjerujte mi. To je moje... Ne znam, uvijek govorim i svi koji su me znali tako i koji dolazim, puno sam u kontaktu sa narodom i pokušavam tako da pomažem, što je Snježan govorio, nemoj da ti je uvijek prvo para, nego uvijek da nekome pomogneš i čak ljudima, oni koji ne mogu, znači ne naplatim im ono, nego po prodajnoj cijeni dajem pojedinima, onima koji ne mogu i ulje i ovo, spavljaju sve te neke prihode. Tako da mi je, ne znam, ja uvijek kažem, hvala Bogu što sam ih upoznala i što sam član vaš i što radim za vas. Ajde, toliko. Samo nije rekla da sam je ja natjerala radi mene je posle godinu dana otišla kod Lončara. Neće žena da se pregleda, ne otiđi radi mene, pogledaj štitnu ženska glapo. Evo, nemoj radi sebe, radi mene otiđi. Ništa,
Evo, jedna mala pauza sada, bar jedno 10-ak minuta, čisto malo da se presaberemo, dođemo sebi. Ja ne znam, je li nama odobreno ovdje Zlatko, je li za sok neki ili nešto Koliko tako? ja znam, je, samo tu uzme svak što hoće. Ako nešto želi, znači neko želi nešto sem vode, evo, nije meni problem, bit ću ja kondobar, bio sam kondobar, ja prije ovoga. Hajde, konobar, kapu mi napravi, bola skap.